Yo e wa e whetalai a mātou whaia nei sauninga. Whamanatu ai ma mātou manatua ai lo wanga le lei ma le mea na e whaia mo i mātou uma. Ana e whetalai lea. Mātou te whaia se o lava i le aso e toe a fio mai ai. Tātou te ai whātasi ma oe i lo la o ai. We're all looking forward to that day, Lord Jesus. Because indeed, you're going to come back. Ia vi ia oe, ia vi ia oe. Mātou whape atu ia te oe le vinga. Le wha manu ma le wha le tanga. Awe leo se taulanga pati nai a te ia nei tau. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen and amen. Yana lo mtau pe fa. Pe te wina mo le feu pe fitu se e fa ngata le suma leiva. Fa pe nana fa fonga ma sa sila iai. A fai foi te fia fai tau ai ia e le tau fia. Lo fai tau fatasi. Lo mtau pe fa le Ioane evangelia. Fai upe fitu se o le suma leiva. A maua fa mai amene. Fai tau ia. O saule fa fine o sa Maria e utu vai. O whetala iatu Yesu ia te ia, au maia ia te au, o te inu. A wā ua atu ono soo i lea ai, o na whaatau waini me ai. O na whai mai leo le whawhine o Samaria ia te ia. Pe whape whea ona e whai mai i se me inu ia te au. O le whawhine o Samaria, a o oe o le iutaia. A wā e le eini mea e wheawe ia iutaia ma Samaria. O tali atu Yesu, o whape atu ia te ia. A wā e le loa le mea fua i fuaina le tua. Le ua whai atu ia te oe. Au mai ia te au, o te inu. Po ua e ole mai ia te ia. O na fua i atu le e ia te oe o le vaiola. Ua whai mai le whiwhine ia te ia. Le ali ie. E le eisa u mea e utua e ai. E maua lalo fo i le vai eli. E te maua e i whea le nā vai ia. E sili e oe lo mātou ta mao ia kopo. Nana tu mai a te i mātou le vai eli, wa inua i foi o ia. Malana whanau, mana manu. Wa tali atu Yesu, wa whape atu ia te ia. O le inu i le nei vai e toi fia inu ia. A o se inu i le vai o te avatu ia te ia. E le toi fia inu ia e whaavavau. A o le vai o te avatu ia te ia. E a vei te tonu ia te ia o le vai puna. E puna i lunga o le ola e whaavavau. Wa whai mai le whiwhine ia te ia. Le ali ie. Au mai ia te au le nā vai. Ina ia ou le toi fia inu. Ina ia ou le toi saufo i nei e utu vai. O whetala iatu Yesu ia te ia. Alu ia oe. Vala au i lautane i le toi sauai i nei. O tali mai le whiwhine o whape mai. E le aisa utane. O na whetala i leo Yesu ia te ia. O tonu lau upu. E le aisa utane. A wasa ia te oe tane e tō lima. O ia foi o ia te oe i ona po nei. E le sau tane lea. O le mea moni lava ua e whai maina. Ua whai mai le whiwhine ia te ia. Le ali ie. Ua ouilo nei o oe o le perfeta. E tau vai upe sfuru whamal mole. Whai tau whatasi ia. Ua tali atu Yesu. Ua whape atu ia te ia. Ana e ilo le mea whai fua le atua. Ma le ua whai atu ia te oe. Au maia ia te au. O te inu. Po ua e ole mai ia te ia. O na fōa ia tu le e ia te oe o le vaiola. Ana e loa meaalofa le atua. Ma le ua whai atu ia te oe au mai. Whai upulea o lo whabenana whai mai eise whi au mo i tato uma ili nei aso. Whapea la se whi au e fia moli atu. O lou le i loa o le meaalofa le atua ma le ala e te mawai. O le mea ale e te ola pologa ia ma e mafatia i pea i lou soifua. O lou le i loa o meaalofa le atua ma le ala e te mawai. O le mafuaaga ana e te pologa i pea ma e mafatia i lava. Awa e te le o iloa meaalofa le atua.
E anga I atu le whaau ina ia visosani atu I loa o meaalofa le atua. Ana I tō tele pēa tangata e tāpuai malolotu. Ai lātou te leo iloa le tele o meaalofa le atua ua whapenana foai a lātou. Pei foi la fine lea. Me o tō e tāpuai la maunga ma tō e tāpuai le nei maenga. Me Yesu ko ke kāpua I ama le leiloa. Ia vai o ia ilo kāpua I ma le leiloa. Anga e iloa le meaalofa le atua. Ma le kangaka lea kalangoa ku ia ke oe. Se mangue manguia lo o langa. O le me foi le e tupu inisio tangata tāpua. E oa e tāpua I malolotu. A ele o malamalama I meaalofa le atua ua saunia mo lato. Me voi lea a le iloa tangata meaalofa le atua ma le awala na te maua I meaalofa nei. E tu maulava lona o la pologa. E tu maufoi lona mafatianga ma le ola pangatia. Se longa e te malamalama I maluia o le atua ma meaalofa le atua. Ma le ala e te maua ai. Ia. Talana il fofine Samaria felo ai lunga le vaieli. Fatu Yesu il fofine lea mai se vai e inua. Ai Mai le fea veia mea Samaria ma iutei. Ma lo tala Yesu ana e iloa meaalofa le atua ma le tangata le fea. Ke lo le vai ngā ke koe fia ingu ngei, koe sau foi kai au, koe fia ingu kai au, koe sau foi lesi atu, koe sau lesi atu. A o le vai e mo whainga o wakua ia oe, o le kala le a Yesu le whawhingi, o le vai o ke mo whainga o wakua ia oe, e puna nei e o I le whawa wau. Ke le koe fia ingu fo. Me kala le whingi, ia. O fea la sa pa ke uku mai e nga wa. Anga koe whai akua o Yesu I ai wha mai lo ma le whingi e ka whiai. O le whawhine nei, wa mai kala Yesu, e lima au kange, e lengi au kange. I o fwoi ka maloanga ke runga ngofo e le sau kange. E le ki oa e le sauru whawhingi e lea e le keimi asu vai ai ka ngaka. A e sau le keimi wa leo mai ka ngaka, a wafo I e maa e sau le keimi asu vai ai ka ngaka. E sau le mu king o le lama le vevela. Keimi leo wa leo koe se alu se vai eli. A e le ki oa a whapele winga le whawhingi e le fia sau le keimi asu vai umai ka ngaka anga e maa e longa o langa malanga mio. O le whawhingi e karikange. O whi. E ngofo ala ma karikari. Se I umau I uku ngā vai ala ngu. Se I umanga o lo lea. A wale haima se si lunga le vai ele. O ko aka moe lo ma ave sianga pakeke. A wafo I e mai ka ngaka. A wala leo langa leanga ma leo langa polonga. E karikange e amio leanga e anga sala. O le whawhingi e pa muku kulou. E lei se senga ma whawhingi o ia ka o whawhingi whakarikari seila. Le hoi e maua ia Samoa, kua I ngā kamai kai whapea. Ia lale me ala e onga kako ngā kia, o lo maua hoi kele o isi whawhingi e Samaria o lo ia ingei. O lo whakarikari seila, o lo whakarikari I mo meo waa.
I le ngaka o wa meli, a wa faila, a wa suau. Ma so se kwa inga wa a kauma il kaulanga i Apia. E whakakari ai wa aia. Ai leo i foi le ao, e fiko lofi mai le pō. E le ia se senga mafafinga e le whakakari waa, ai whapenganga, whakakari hotel, ma motel. Yo, ia i whaila mi o leanga i kongo ia whakakari malo. Ka lo whai le polonga o lo polonga ai. Ia le ama se senga. Ma leo langa o lai whawhawhinge. E whakarikari le pō, whakarikari le keime whapenga o ngā ai ali i. Ia o ngā whaemo maka lea, ma whamaka puspus. Karo whae ngei whawhinge o le lawa, polonga, ma le mā. E alua le keime e leo mai eikanga. E mai e su o e su e mai se me ai, e se ia uia ku i le kura. Pai lo le leia i e su o ia ngofo le whawhinga e lea o le kaimi fo i lea sa o le whawhinga. Guess what? Se ki a le kaimi a lea kua, amen. Ngele i umianga i eile e rii a laa mai ma le whawhinga nga. E leo i lopo aile ingoa o le whawhinge. Al Paulo mea o le ngu e sa wai o hai. O Samaria. E ke ua o maku whape mai o le whawhinge ingoa i a Samaria. Ai o whape ako o le kele o Yesu whawhinge mai le ngu o Samaria le ka ape i Samoa. Ia leo o whikai ai ma le li o le ola. O leo whikai ai ma le kupu ma le ali o li. A leo o whaiaku Yesu a mai se i o wingu. A mai, o e mama la mai le whea vea ia kako mea. O e o le Ukaia o le Samaria e le whea vea ia. Maria lau sunga i le ise mea makua. E ami o le anga. Ai u. Me roma kala Yesu vai o le vainga ke sau e uku. E ke koe sau foi kai au. E ke koe sau le aso. Koe sau. E ke koe sau ai aso. A le vai leo ke wakua i ake oe. E punga ngei o e le whavavau. Si pela loa Yesu leo nanga o le whawhinge, wa ke i le whawhinge whaalonga ku. E o ianga meli lilo, e loa umal ka ngaka lea. Ai whako ala whiro, ai foi lea malea ka ngaka. He never met before, this is the first time he meet this man. Awa ka mai ar ka ngaka lea le va. Ma le kala o longa soifuanga. Manga meli lilo. Pa mai lo malkala al whawhinge. Pia o se perfect. Ke le i o ngaka o le aelo lau ke le iloa i ei meaalofa le akua ua saungia mo lako. Na wai lau ke le o iloa le awala lako ke maua i ei meaalofa. Le upulani ngai kai ao lo kau mo fai e fai loa kia ke oe mea lofa ia. Sa o voi whawhinge le Samaria ngake le o iloa. A le kaimi a lea ma le aso lea nga fai loa ia e Yesu mea lofa ge. E le i koe whakari le whawhinge. Mai mo le whawhinge wha mole au mai se i o uingu wha mole au mai. O le aso voi lava lea nga ingu mia e le whawhinge le vai lea. Ma maua e le whawhinge ngei le saolokonga o longa o langa. Whae inga e le polonga ma le amio leanga ma le amio makanga.
O le aso mo i lea ngā vea ilu whawhinga ngei e whai ma moli mau o se whai evangelia i Jesu i le ngu o Samaria. Ma mai waru whawhinga ma ka lai aku ia Samaria o mai o mai o mai o ma whailoa i malakangaka wanga ka umai alo uolanga. O ma whailoa i malakangaka wa ia whau umia u le vai o ia whailoa mai meaalofa le akua. O lea wa o maua. O ke mga o ia o kou ki o mai e whaila. E whai mai lale au so, ma mea ai. Suwea lau so. Mea whai se kau mawhakaka. Mai e su o maonga. O mga o ai. A mai o so, na wha mai ngi mau keo so, mai se mea ai ale, o wha mai o lea wae, o mga e kau mawha wae. O inga sau se se mai e. Mai e su o mea ai o le whai o le whingalo o lo ka maa. Ale o wha o la inga le whawhingi e lea. O maonga fo. A whai o ale whingalo o lea kua, o ka maonga. Amen. Pei nga kau kafa. A whai al whingalo le li sewa e maonga fo. Ai pei a o e whai whingalo le li e koe su e mai mal sapasui mal vai moa. O mea ai al whanau o le atua o le whainga o le whinga ngalo o le atua le tamaa. O mea lofa la ia o le ma okir kuspa ia. Kango e wha mau i lalo. Anga o lai kuspa ia ai kele o malamala mai. O ngisi foi o langa whai kawai. Ai le o makwa kiliki kele lo mafofau. O mea lofa le akua wa mai mo kako. Mangko foi la o menge o mea lofa. A kau lo le mea lofa o la. Se fai kakau kakafo. A la foi le mea ka o le mea lofa. Fai lo i lesi. Fai lo lesi lesi. A la foi le mea ka o le mea lofa. Ah? A la le mea ka o le mea lofa. O le mea ki alu whakau. Ah, la le mea ka o le mea lofa. O le mea foai. Foai fua. E le ai sa ukupe aluai e le ai se kau e ke whakau ai. Paua lau mea fai o le talia. Pauanga. Nga le kalia ma le anganga whaafetai. Kalia ma le anganga whaafetai. O le alai ai mea lofa whaape ngā le akua. Nga le kalia ma le whaafetai. Ave maoe. I le isa ukupe whakawai e le isa mea ke kaualu e whai. Paua le mea ia e kalia. Mai e iloa le awala. E au mai ai le mea lofa ngā ia ke oe. A fonga le mea lofa mua, ia nge koru suma leongo fai whakasi ia. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua le lalulangi. Wa ia umai eilo nā tali e tō tas. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaavavau. O Iesu o le mea lofa le atua matato. Amen. O le mea lofa ia auangei e whano. Auangei o whano. Ai maua ka ua le ola ya. Jesus, the Son of God, is a gift from the Lord. Amen. Al pau al mea olo ka lia o Yesu. Ka lia o ia ilo loko. Ka lia o ia ma mea uma wa mai e le atua mao e. E ala ilana mea lofa o lona atali pele toa kasia. E le ko o luangi a ka lia o le aku. You only have one son. Ai fa mai wa mai fa mea lofa i ake o e. Amen. O le mea lofa mua mua ngā lea o lo mangingo i lea fio ngā lea. Inga fōa i mai e lea kua mō kako. I e iroa la, o Iesu, o lea kari o lea li, inga wha mea lofa mai, inga fōa i mai as a gift to us. Mea ngā whamelka la, i say, for the child is born, and the son is given. Fōa i mai mo oe. O le mea lofa ma oe. Amen.
Kalo lo au ia Yesu, thank you Lord, thank you Jesus. He's the greatest gift that we ever have. Meaalofa lona lua o lo maua ina le matau pe wha, whai upo sfulu, whai tau. Ua tali atu Yesu ua whape atu ia te ia. Ana e iloa le mea fua I fua le atua. Ma le uwhai atu ia te oe au mai ia te au o te inu. Po ua e ole mai ia te ia. O na fua ia tu le ia te oe o le vaiola. O le meaalofa lona lua o le mea tau o le meaalofa o le vaiola. Ele o le vaisa a o le vaiola. Pa'afoga mai. Ele se kalaula lau whaamukalaga. Ele se vaisa le mea lea ka ukus pai o le vaiola. Pa mai o le vaiola e fwai mai ele atua maoe. Ala le vaiola o le anganga pa ia. Let your living water roll over my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Every situation that has on my mind, all my prayers and burdens unto you, I grow. Jesus, Jesus, Jesus. Ole nganga pa ia le meaalofa lona lua. O kou wawa I mai mea le akua le foa I mai makako. Foa I mai Yesu, koe foa I mai male nganga pa ia. Fai ngakau kafa, elengi lole mai le langi mea ia foa I mai. Ele se pepa keke. Fai ai, elengi pepa keke, elengi ham mai le langi mea ia mai. Ele se aulopo se alio mea ia foa I mai, amene. O le foa I mai le alo le atua, o le foa I mai le nganga pa ia o le ari. O mea malolo si a mea ia ka umea le kuspa ia. These are the gift of the Lord for you. O lau kalala le ia oe. A whailoa wa fwai mai Yesu fwai mai maleanganga pa ia. O le halale si mea o kokoe. O e mama lama o Yesu maleanganga pa ia sa ia I le fwaiina o le lalo. Oka. They were there in the day of the creation of the world. Markala Ioane ele ia I foi se mea na whaia, ele I whaia o ia. Sai le amatanga le loko, sai le atua le loko, o le atua foi le loko. Ele se mea ele I whaia. Mai e whekala iaku le akua ngā ioi leo lea. Ngā pa ia. Whaakingo uma le fōwhanga. Ai whamaila, lele wa amai maoe o le meaalofa maoe. Do you know you have the most powerful thing that God has? Jesus the Son and the Holy Ghost. What else do you need? What else do I need? We have the Creator. We have the power of the creation. Meaalofa lo tolu o lo I le roma lo tau pe ono fe upe lusu mal tolu fe tau. Awa o le oti o le tongi lea o le angsala. A o le ola e whawawau. O le mea fua I fuaina lea e le atua. I lo tātou o li o ke riso Yesu. Kangola e sui le upu fua I fua. Ai ku I le upu meaalofa anga le upu sao anga I le kuspa ia o le meaalofa. Koe whekau wha manu. Awa o le oti o le totongi lea o le angsala. A o le ola e whawawau.
o le meaalofa mai I le atua, I lo tātou ali'i o Keriso But Iesu. eternal life is a gift of God. So le meaalofa maoe. O le mea foai. Ele kokongia se kupe ke maua ile o la e whaavava. Ele ke kau ki ngā inga e whaingi ngā luenga e maua ile o la e whaavava. Ele o le kau whainga o se whale sama se whale o se whaife au. Le ai, o le ola e whaavava o le mea foai. O le mea maku fua ma oe makako. Abe fua moso ska ngaka e kan kongu mamala malama I ai. Ngā luenga I e whai. Whainga o le whale sam, whainga o le whale le whaife au. Ma le anga le lei wha miso ngare mga luenga. E se foi le kauia le akua I ngā mea. E se kauia le akua. Alu kako o le langi mal kako o le ola e whaavavau. Wha mole o le mea fo ai fua. It's a gift given to you. Pau alau me whai o le a. Kalia ma le loto whaavetai. Amen. Aga e malama el gift lea mai malama le wala lea. Kalia loa mausu le pese. Imela. O kaka. O ye ke rua. Imela. Esemo. Pawanga me fai o le pese ma le whaafuka. Me foai fua le akua makako. Ai wa fonga mai foi e ese le mea ngai o ai oe. O ngā luenga. Se se o le ngā mea ua fai a oe. E le maua oe leo le whaavavau I ngā luenga ke whai. Ki le mawangi o le whaavavau o le ke kele o ngiau kaulanga. O le ke kele o ngiau whoai mangi peleke ke whaia. E le kokongia le alu le langi. E le whakaua le alu le ola e whaavavau. Amene. Oe mamalama e le aise kupe la longei e whakaua e sesi le ola e whaavavau. Ele kalia kupe le langi. Ele kalia I aulo. Ma pau ale me kokongi el ngā kia leo le whaavava ngā le koko le tamai mā moe. Pau ngā. Only the blood of the Lamb of God that paved the way to eternal life. Ka lo fai le ka ngaka o lo se longa mafau. Au whaafonga mai fōingi e ka le sia e leo le awala lea o lo ko wa oa. O le mea mongia o lo ko wha se ingal ko kele o ka ngaka Samoa. Ka mole le langi, pa merkus pa ia o le ola e whaavavau o le mea fōa I fua. Ele aise kupe, ele aise ngā ioinga, ele aia ma se mea kako ke whaia ele mea lea. O le mea lofa lea kua maoe. Pau alau mea whai o lea, kalia mai whaafikai. A mea lenga le mga o lea kua ke ngalue inga i e maua lea o lea whaavavau. A mea le mga o lea kua ke kongia se mea inga i e maua lea o lea whaavavau. E mamlama mea lenga le mga o lea kua. E le mga o lea kua ke kui o ngā luma I le langi nga e whaapea lea. God, I did it. Ngā lue moro o whaarukanga. Lea kua, mo ngā lue ngā o whaaringa. Mai lea kua lea ai. Anga e whailo e lea kua o moru o lo inga, wa ave o ele vi inga. E le se vi inga mo le akua. E le mga ola le akua e whao e se le vi inga. E le mga whai le akua a sikanga la ku le langi a e mga e vi i aku se i ake ia mga ngā rea.
Ma le ko ga ko ma ko le langi kasi me avele vi inga ya e avaku ya ke ya. A se ka ko ku ser faringa. Ian ka ko fai kaule upo le ko inga lu su mal fa. Ai mai se o ila ko o lo kala ngoa i lu mal ngo fali. Ma le vi inga la ave lu mal ngo fali. O e mama la mai le am ka ko mama la mai le a le ki of mai le kwa is a gift for you. All you need is to receive, believe and receive, and then you give me thanks and worship him and thank him. Meaalofa longa fiele la lua. Meaalofa longa fa mo le feso lo ka upe lua fa upe valu fa tau. A wā o le alofa tu noa ua whaola ina i o tau i le whātua tua. E le mai a te o tau fo i lea. A o le mea ua fo ina mai e le tua. Nge ia. E le mai a te o tau fo i lea. E le ona o ngā luenga ina nei mita se tas. Ko whalongo lau ko. Ke koe whai kau mai whamon. A wā o le alofa tu noa ua whaola ina i o tau i le whātua tua. E le mai a te o tau fo i lea. A o le mea ua fo ina mai e le tua. E le ona o ngā luenga ina nei mita se tas. Lala le meaalofa lei. Ah? Ia whalongo mai. O le meaalofa lei. O le whaaola tanga. This is a gift of salvation. Salvation is a gift. O le whaolainga oe o le meaalofa le akua. O le whaolainga o le lalolangi o le meaalofa le akua. A whaolainga se kangaka. E le onga le lei o le launga. A whaolainga se kangaka. E le onga oe maulenga oe kalai. A whaolainga se kangaka. E le whapea onga o le poko kaka e kaukala. Kasi ara wale whaolainga ngaka ona o le a. Ngā ioia le atua. O le meaalofa le atua. This is a gift of salvation from God alone. O e mamalama le mea le whaolainga ngaka. Pawa le mea whaongai ka koe le akua o vai malima. O le nguku e kaukala koe mamoli aku le upo le akua. A o mea le whaolainga ngaka o le upo le atua ma le anganga o le atua. Pangara kawe le kua kaukala. A o le anganga o le akua. Palongo kula o kamalea. E ka fe. O ka ika lea e kaukala mai henge. Oka e. O le alu aku e whalongo. O makuanga. Fasia ako kongu le loko. Pēkaka wopkawa. E mankua laso ngai whaolai ngai. Pēkaka mankua laso ngai whaolai ngai. E la ngaka whabea kia. Viliamu. O oenga o whaolai ngai. O whakule ai. O le atua nga e whaolai ngai. Ai mangako Viliamu nga e whaolai ngai. I sangalaunga se. Pāwale walanga e whaolai ngai o le akua. O le upu o le akua ma le anganga o le akua. Pāwale me whai e makonga e whai launga ngā le launga ma vaku le upu o le akua. Ala ngā luenga ku piko le akua o le mamoli leo le upu ko kongo o loko. Ngā i o ianga le nganga paia. Ma wha beaku le nganga paia. O oe a lea. Ke mangkua la wa mia wale le nganga whai. Ia o oe a lea. Wa le ngonga la le leanga la mea whai. A e hoke ke alu se oli. O oe a lea. E ke ngofo a wama kua whasia alo loko. E le ia laku le bala au. A he walunga. Wa e laa mai. Wa e le kea mo isa kangaka. Aisa a wama kua whasia alo loko e lea. Upo le akua mai. Le nganga o le akua. E le o le whailaunga. I le voi se whailaunga kaunga me mika hia mea. Pau mea whailaunga o le maunu lalo le purela. Ma whapea kaile akua lo wanga le le. Whafoi le vi inga i le akua. Le kau mai i le efeso e lua. Valu ma le iwa. This is one of God's gift is salvation for us.
E ne mwhika ko whaola inga skanga. Po le ale le leo se launga. Po le asa le leo ngi pese. E re mawhaianga li liu se kangaka. Ngā le upua le akua ma le nganga o le akua li liua le loko o kangaka. E le kakau kafa. Fai e le o Viliamu ngai whaola ingai ua loa. Fai o le akua ngai whaola ingai. Po ai a sesi fai launga i le hai. A fonga mai fai launga o le kala le lei, a uako ke mimika ia mea. E le ila se loko se launga se kangaka. Anga le ai ale anganga pa ia ma le upo le akua, e le liu se anganga. And we give all the glory to God. And we give thanks to the Lord. Whawkai le akua, i le whaonga inga o kako kangaka whakawa. I want to thank the Lord for the opportunity for me to be a pastor, to serve Him. Ongo ke lei mangaku foi o que whai au pe o ke fia whai whia. Wa leva o kawanga wau o ke alu ke a onga whai whia au piula. Wa a koa for se furu kausanga o lo kofi whai launga, wha mao. Pau fa mai fa fiar me fa ia kia Viliamu ko nga e lo avela o kalsanga mai lo ki fa o nga o va mer ful ko sanga e fa la unha fa mau. But I never have a inspiration of the Lord and the Spirit of God. Ke e fo so manga I le me. Ai o paua le again paua me alofa le akua. Paua le anga le leo le akua o kako kangaka. O le mea foi le, ele ai ma se vai pangoa e ke wha maua lunga I le ngai o langa. Le ke le lo foi po le ase mea o la e mi mika vale ai, ma kako mi mika im kako wha maua lunga ai. Everything is about God. These are all gifts from God. O lau korua ma lau whangau, o lau whale ma lau ka vale, o la e ma o se vai, o mea alofa uma le akua. E no po le ase mea o la whapenganga kako, whamaululunga ai ma, whapenganga e vai mawalalo ai se kangaka. And yet we all have the gift from the Lord. God given us everything. Whawheng whamaungia la kala leo o whakekea. O la e, o se vai, o lau kolua, o lau whangau, o lau aula kapi, ma lau softball, amen. O lau whale, ma lau ka vale, mea uma o Ioane, e whawhonga le Roma. O ia lava sana le whaasaoina lona lava alu. A ua tuina mai o ia e suyai I tātou malava. Aisea. E le fua I fua mai ea e ia ia te I tātou mea uma lava whaatasi mai ia I sea. Right. He who did not spare his own son, but deliver him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? All. Fai vakasi lupu all. All. Koso ai lava ia. All things. Kau fa Amerika. All. Mea uma. E oi mea ai lunga o lau. Pa mole, awa lava e wha maua lunga I se mea kati. Awa foi e ke fia sili lo mangaku se mea lava o Ioane. Awa foi e wha peange o lo umalosi alinge I o whai ainge mea. Awa lava e wha peange o lo uakamai a o whai umainge mea. A whai e ke whai ama, a whai o oe se ka ngaka wha penga. Te ua siri lo malaia ngai lo mangu vai wha le vao. O mamalama le teu nome e valu wha maile a kua.
Vaia o kou ngau kou a ai. Ma kou feingu. Ma maoonga. Ma fai kou whare kekele. Ma kele au kou mea. O ngā ngalo leo o kou o au ngā veo o kou mai ngu kou pologa ai. Mai lea kua vaia o kou. Whaia kau kafa. Vaia oe. Whaia usonga kafa. Vaia oe. Popole o lo whakawhaka. Vaia. Meaalofa mangi kako ke maua mai lea kua. Amen. Naranga Marcus paia in everything give thanks. Meaalofa muri o kako umai lea. Lua kolito lon ta upe iwa, fa upe suma lima fai tau. Whaafetai lea tua I lana mea foa I fua e le mawha matalaina. Yeah. Amen. Yeah. Se vai e makangofio ngai mewa. Me muri o lupu. Pa markala Yesu ana e loa meaalofa le tua male o kaukarako. Ole vesiti, fa fenga receive uma meaalofa uma ngai. Anga ele wala le kua e umai ele kua meaalofa. Ele ngi meaalofa foi lele wa pe wa saule kua pe Santa Claus foi lele ma kufa solo ma kau ai solo. E ui al ngame akelo o Santa fa mole ole meole ole mit ole kala ku ole me pepelo. Santa Claus ele o se kala sao ele o se kala moi mo me kala ku kala fa ngongo a ele moi. E ui a ole ewa wa folu mai ele la langi be valea Amerika amele. Malingai ko inga malanga awa. Hu. Ai kau e lolu al fale ulu. Awange karikongu iai o le kala ku ufa mai e ngofor ka maloa ele. North Pole. North e po le South Pole. Pure au e po Fair Pole ngofai. Ai au kou whalongo mai. O le mea se o le kala ele sa. O kolon me le anga le ua whainga le story of Santa Claus. E pei o le ua wha Santa awa le ki kilo I le akua. Ai ua wha ka ua Santa Claus. A olo Christmasi ua saurika malo whai awa. Ai ua le ilo aku le akua. Ai wha mai boel ka malo whai awa lea. E sau e ku whaku. Meaalofa makangaka. And yet, e ia ale kua mo ia nga sau e kufa meaalofa makako. Lea la alo kau lau aku meaalofa li ngai kai au. Ai wha mole e le kufanga hoi lele e pi o le kufanga o le maluanga. Amen. Le ai e kasi ale awala pa fonga foi le awala ke mawai ile Ioane sulfa fai upeono fai tau Ua whetara I atu Yesu ia teia. O au nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E lea lua tu lava se tasi le tamā, pe a le ui mai ia tea. Mail kala le kua le lalo langie o lo wakali pele le ngā o ke alofa ia ke ia wa malia elo loko a ko manganga ia me alofa o ange ia ke ia ngā o ia e maua kwai me alofa ngā. So there's only one way we can receive all this gift. All through Jesus. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. What's that name? Who's the king of this nation? Who's the savior of the world? Who's the son of God? Who's the king of kings? And the Lord of lords. Jesus
Can we say Jesus, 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 Jesus? Jesus, Jesus, Jesus. Can't hear you. Jesus, Jesus, Jesus. I can't hear you. Jesus, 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 Jesus. Hey, our party via leli. O ia la lea e maua ya mene. Fa beatu le, let's all stand. Tato tulai ma vatu se pati moia. Pati la ia maialanga. Can you shout Jesus, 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 Jesus? Come on, loud. Jesus, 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 Jesus. Loud. Jesus, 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 Jesus. You can do more than that. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Amen. O ia o le ali o le ola. O e le tupu ma le ali o li. O e lava le ala ua saunia e le atua. E leo Hare Krishna. E leo Mameta. Le ai. E leo Puta. E leo Paula. E leo seisia tangata. E leo se angelu. E leo se tangata. Le ai wana o e le halo le atua. O e le ala. O le upomoni ma le ola. Na o e mātou te ui atu ai. O e lava le ala le atua wa mai mātou te maua o mai ana meaalofa. Ia vi ia oe, ia vi ia oe, ia vi ia oe. I feel ia lo wali. Se o papale na oe. Ila ubinga. Ono mamalu paia. Ia fane neina. Ole langi ke rupi maserafi manu matai tasi ia falo aloi le tua o mai tato tapuai fonga mai o se tangata o lo e polonga e pe o fafine mai Samaria o lo e polonga ona o le matanga o le olanga fatau atane fafine e mai se o le talitane vai fa fonga mai o lo e polonga i le soifuanga matanga polonga ile ava polonga le maruana
Pologa i le whamaualunga le fia sili ma le fia mata moa moa. Le alava se mealo e pologa ai. O le meaalofa lea le Atua Mafo'e. O lona alo o Yesu Keriso. Yesu lea e te mangalo ai a wanga sala. Ma wanga sala. Whawhawina ai lo tangata. Whamanuia inai oe pe alfafine Samaria. Ina waia talia Yesu. Matalia le baio le ola. Na utu fia ai o ia. Na liliu ai alfafine le lei. Ave ai o ia o se moli mauola mo Yesu. Na foi se mea o lo whapenao na e. Whenga ai o lo whapenao na fitai tunga i lo soifua. O leo tau mai meaalofa le Atua ma le ala e tasi e te mauai. O Yesu Keriso le alo le Atua. A whai e whafonga mai po le TV, po le letio. E mai se voi le nei sauninga. E manao iai. O la o teitai o le talo. Whateitai mai upo le talo le malo loto atoa. O le aso le nei e te tali ai meaalofa nei. O le aso foi nei te tali ai le lii o lo ia te ia o meaalofa uma. Ma Yesu wa o sau o le a reto mai le langi. A e ai ia te au, ma e inu ia te au. O na e maua leo le ola e whawama. Mai ua e ola sa e le oti. E leo fo i le whasalanga ia te oe. Ua e maua le ola e whawama. Whateitei mai upo leita talo ma le loto whamaua lalo ma le salamo. Whateitei mai ai le atua le tamā. O au o le tangata anga sala. O whalongo e lau upo. Ma le tala e le whawhine Samaria. O le ata lea o loo o langa. O au o se tangata polonga. O whamaua lalo lo loto. Wala watu Yesu ia te oe. Ie whamangalo mai au. O lava lo toto Yesu. Na balingi lunga le sataulo. O te mangalo ai. Whamama au ia uanga sala umalava. O whatua tua i lo swafa. O lo swafa o iai le ola. A fio mai a Keriso. A vea oe mali. A vea oe mafaola. I lo loto. O tatala lo loto i ato. A fio mai a. Fai oe matupu i lo uolanga. O whatua tua i lo swafa. O talia lo maliu. O talia lo tatu mai. Talia mai la wala au. Fasa loto i ate au. Pe o le e whaia e fine Samaria. O le a e whaia i ate au le aso le nei. Ono o Yesu. O wala au atuai. Amen. Lo pale le. One more time. Tia ia wa kalesia. Tato fa paleina le tua le tai au le vinga.
fatasi o au e kalesia. Si lunga wa au va so lunga pa televi ia ilo o tu ale nei tai au. E fa fonga mai fa longo. I meaalofa o fo ina le tu me o ia saunia mo i tatou lana fanau. Toi fa tele so lunga pa te va so i masalanga fia nei tai au.